kuidas me rõõmustasime. Võisime nii palju, kui tahtsime kakaod juua ja kooke süüa. Me istusime Karmani juures rohelise diivani peal ja ümber oli tohutu palju inimesi, kes kõik muud kui sumisesid ja rääkisid. Ning neil kõigil olid kaasas kingituse pakid, mis nad kokku olid osnud. Ja väljas tänaval sadas lund ning kookide peal oli kohjas vahukoor. Oli tõeliselt tore päev. Ligi astus üks Friibergi nimeline proua ja hakkas isaga juttu rääkima. Meie Joonasega istusime ja olime vaid. Aga Lotta lobises hullemini kui proua Friiberg. Siis ütles isa, Lotta, sa ei tohi rääkida selle ajal, kui suuremad inimesed räägivad. Sa pead ootama, kui nüüd lõpetavad. Oho, ütles Lotta, ma olen seda proovinud, aga sellest ei tule midagi välja, sest nad ei lõpeta ju kunagi. Selle peale proua Friiberg naeris ja ütles, et läheb nüüd koju jõulupiparkooke küpsetama. Ka meie küpsetame piparkooke, kuigi alles järgmisel päeval. Oi, kui palju me neid küpsetasime, nii et Joonasel, mul endal ja Lotal sai purgid täis. Ja me küpsetasime päris oma pead. Piparkookipurgid seisid meil lastetoas ning me lubasime hoida neid jõuluõhtuks. Aga Lotta pistis omalt samal päeval nahka ja jättis lõuna ajal kaalikapõdru söömata. Vahest nad ei seisa jõuluõhtuni, arvas Lotta, kuid pärast seda tuli iga päev ja lunis minu ning Joonase käes piparkooke öeldes. Andke ometi veidi vaesele õnnetule, aga siis saabus jõulupäev. Ja see on ometi aasta kõige toredam päev. Meie tegime jõulupäeval nõnda. Niipea kui me ärkasime, lippasime alla kööki, kus ema kohvi keetis. Siis istusime kõik koos elutoas kamine ees ja jõime kohvi. Kuigi meil muidu kunagi kohvi ei anta, sinna juurde saime safraani saiu piparkooke ja küpsiseid. Ka kuus seis siis seal samas ning lõhnas nii kohutavalt hästi. Kui kohv joodud, hakkasime koos isa, Joonase ja Lotaga kuus kehtima. Ema oli selle ajal köögis ja valmistas heringasalatit. Meie majas on nii ilus, ütles Joonas, et see on minu meeles kõige ilusam maja terves linnas. Ja siin lõhnab kõige paremini, lisas Lotta. Ema oli istutanud pottidesse hulgaliselt vähe hüad sinte, mis levitasid oivalist lõhna. Igal pool põlesid küünnud. Kõik nägi hoopis teisiti välja kui tavaliselt ja lõhnas samuti teisiti. Mulle tundub, et jõuludel on omaette lõhn. Me sõime päeva jooksul palju ja me sõime ka köögis ja kassime pliidi järjest leiba rasva sisse. Õhtupoolikul käisime ema seltsis tädi Bergi juures. Viisime talle jõulukinke ning saime klaas, pompeke, ristituid mandleid. Lotta sai endale ilusa punase mütsi, mille tädi Berg oli talle kudunud. Nüüd ma võin peaaegu, et jõulumõnaks hakata, arvas Lotta. Aga selleks ta siiski ei hakanud, sest et õhtul tuli meile tõeline jõulumõna. Ta trampis kõvasti esikus, põrutas uksele ja tuli sisse. Seljas kott, mis tuubil täis jõulukinke. Mul ei tarvitse küsidagi, kes siin peres ka häid laps on, lausus jõulumõna, sest ma näen seda juba isegi. Ja seejärel ütles ta Lotale. Vaata ette, et su silmad peast ei kukuks, sest Lotta seisis ja ülitas teda järel jätmatult ning ta silmad olid suured ja ümmargused. Jõulumõna läks välja ning tuli tagasi kahe suure pakiga. Ühes neist oli minu suusad ja teises Lotta kelk. Ka Lotta seisis vaikides ja ega liigutanud oimugi. Enne kui jõulumõna oli läinud, Lotta, miks sa nii vaikne oled? Küsis ema. Nii kui ma jõulumõna näen, hakkab mul kõhus kole küdi, tunnistas Lotta. Frantson, võtku, mis hirmus küdi mulle siis peale tuleb? Jõuluõhtuli pidame enne voodis minema, kui ise tassime. Me sõime kamine ees apelsine ja pähkleid. Tantsisime kuuse ümber ja kõik oli lausa suurepärane. Aga järgmisel päeval, esimesel jõulupühal, läksime me hommikusele jumalateenistusele. Tähed särasid taevas. Sellepärast mulle meeldivadki üle kõige tähed. Ehkki ka päike ja kuu on head. Kui tähed siravad lärmissepa tänava kohal, muutub tänav imeliseks. Peaaegu kõigist majades kumas valgus. See tundus ühte aegu kaunis imeline. Kaugel eemal, päris aega ja katuse kohal,
paistis üks täht. See oli kõige suurem täht, mida ma eales olen näinud. Küllap see ongi jõulutäht, arvas Lotta.